Hola a todos, soy Shifty y estoy cuidando el canal de Sniffles ya que se fue de vacaciones a comer hormigas o quién sabe, a lo mejor ya lo mataron, pero como este mundo no tiene lógica, revivió sí o sí. Pero ya en el tema que estábamos, Sniffles me encargó a mí y a dos personas más, no sé quiénes sean, cuidar el canal y subir sus próximos videos. Lo que yo me pregunto es cómo siempre revivo. Bueno, ya acabaría este video, recuerden suscribirse al canal de Sniffles y al mío. Nos vemos hasta la próxima. Me voy a estafar, digo a comer con mi hermano.